Bonjour mes élèves de tronc commun sciences internationales. Aujourd'hui on se retrouve dans cette vidéo pour faire une série d'exercices de la leçon la mole quantité de matière. Cette série contient 3 exercices. Voilà, on commence la correction du premier exercice. Voilà, ce exercice est sous la forme des questions du cours. Alors la première question c'est la quantité de matière apport unité, c'est-à-dire quelle est l'unité de la quantité de matière. بمعنى شنو هي الوحدة ديال كمية المادة. Le premier choix c'est le kilogramme, la mole, le gramme ou bien le litre. واش الوحدة ديال كمية المادة هي الكيلوغرام ولا هي المول ولا هي الجرام ولا هي اللتر. بالنسبة للكيلوغرام والجرام راهما unité ديال لا ماس واللتر unité ديال الفوليوم. alors شكون اللي بقى mol. alors la vraie réponse c'est la mole. D'accord. Deuxième question. La constante d'Avogadro notée Na représente ثابتة Avogadro كنرمزو ليها ب N majuscule A représente كتمثل ليا la quantité d'atomes d'ions ou de molécules dans un gramme d'échantillon, ou bien la quantité d'atomes d'ions ou de molécules dans une mole d'échantillon, ou bien la quantité d'atomes d'ions ou de molécules dans un kilogramme d'échantillon. Dernier choix, c'est la quantité d'atomes d'ions et de molécules dans un litre d'échantillon. يعني هاد constante d'Avogadro كتمثل ليا في هاد 4 ديال لي شوا، واش هي كمية ديال الذرات والايونات والجزيئات متواجدة في 1 غرام من هذيك المادة، ولا 1 مول من هذيك المادة، ولا 1 كيلوغرام من هذيك المادة، ولا 1 لتر من هذيك المادة. بطبيعة الحال لا كونستانت دافوغادرو كتمثل ليا وهي لا كونتيتي داتوم ديون او دو موليكول دون اون مول ديشانتيون. يعني 1 مول من واحد المادة كيكون فيها ان ا، يعني هذاك العدد ديال افوغادرو سوا ديال لي زاتوم سوا ديال لي زيون سوا ديال لي موليكول. اكزومبل دي زاتوم بحال الكربون بحال الازوت بحال الكلور، دي زيون بحال Cl- بحال Na+, et pour les molécules بحال H2O, la molécule d'eau. D'accord. Troisième phrase, c'est dans une mole d'atome du carbone il y a، يعني في مول واحد من ذرات الكربون شحال يكون 6,202 10 puissance 3 atomes de carbone, ou bien 6,02 10 puissance 21 atomes de carbone, ou bien 6,02 10 puissance moins 21 atomes de carbone, ou bien 6,02 10 puissance 23 atomes de carbone. Alors là, je fais la question précédente, bien la phrase précédente, on a Na Avogadro, d'accord, c'est le nombre d'atomes dans une mole d'échantillon, d'accord. On a une mole. Alors le nombre d'atomes est comme le nombre d'Avogadro. C'est clair, puisque on a une mole d'atomes de carbone. Alors le nombre d'atomes de carbone c'est le nombre d'Avogadro. On a le nombre d'Avogadro قرينا في le cours. C'est 6,02 10 puissance moins 23. D'accord. C'est 6,02 10 puissance 23 atomes de carbone. La quatrième phrase, la relation permettant de déterminer la quantité de matière petite n d'atomes dans un échantillon connaissant le nombre d'atomes n et la valeur de la constante d'Avogadro Na. يعني d'une autre façon بغاو العلاقة اللي كتربط ليا بين n صغيرة و n كبيرة و n Avogadro, constante d'Avogadro, c'est-à-dire la quantité de matière petite n, le nombre d'atomes grand N et la constante d'Avogadro Na. La relation qui lie entre ces trois nombres, ces 3 lettres. La première relation, c'est petit n est égal à Na sur n. Deuxième relation, petit n est égal à Na fois grand N.
et la troisième petit n est égal à n1 moins n. La dernière, petit n est égal à grand N sur n1. Alors on va raisonner sur les unités pour trouver la relation, la vraie relation, bien la relation correcte. D'accord? Alors l'unité de la quantité de matière n est le mol. C'est clair? Le nombre d'atomes, il n'y a pas d'unité. D'accord? Pas d'unité. Pourquoi? C'est un nombre وعدد ديال الذرات. هذا الذرات ما عندوش واحد الوحده. بقات لا كونستانت دافوغادرو ان كونستانت دافوغادرو كنعرفوا انها كتساوي لنا 0.02 في 10 أس 23 مول موان 1 مول موان 1. مفهوم؟ الو نشوفوا هاد الغولاسيون هادي. في هاد الكوتي هادي كاين عندي ان يعني كاين المول، لوطخ كوتي كاين المول موان 1 على واحد يعني المول موان 1. ميمكنش يكون المول يساوي لي المول موان 1. هادي خطأ. دو ميم في هادي هنا المول هنا مول موان 1 خطأ. هنا المول هنا المول موان 1 خطأ. هنا المول هنا 1 سور مول موان 1 باش نقلبها تعطيني المول. الوغ المول est égal المول. أو لا غولاسيون صحيحة هي لا ديرنيير غولاسيون. داكوغ؟ هنايا الغولاسيون اللي كطلع هنايا لو شوا ديال هاد لا ريبونس اش كطلع ليا هادي هنايا معرفتش علاش. Alors la cinquième phrase, la masse molaire atomique s'exprime en la masse molaire d'après le nom كتلة المونية. كتلة المولية يعني كتلة على كمية المادة. كتلة المولية. سي كلير؟ لو نون لونيتي ديالها الوحدة ديالها واش الجرام ولا المول على الجرام ولا الجرام على المول ولا الجرام في المول. عندي 3 شوا 4 شوا هنايا. داكوغ؟ هادي راه ديجا إليميني حيت سي لونيتي دو لا ماس. بقى لي هاد لي دو لي 3 ديرنيي اللي فيهم ديسكوسيون. هنا مول غرام موان 1 هنا غرام مول موان 1 غرام مول. قلت لكم لا ماس مولير سي لا ماس سور لو مول c'est-à-dire m sur petit n. l'unité ديال m سي غرام. داكوغ؟ يعني بقات لي هاد الجوجات. لكن سور n يعني سور لو مول يعني مول موان 1 يعني غولاسيون صحيحة هي غرام مول موان 1. Voilà. Alors, la sixième phrase. La masse petit m. La masse petit m d'un échantillon. Un échantillon, soit des atomes, soit des ions, soit des molécules. D'accord? Sa quantité de matière petit n et sa masse molaire grand M sont reliés par la relation. Il y a la relation qui lie entre petit m, la masse de l'échantillon, et petit n, la quantité de matière, et grand M, la masse molaire. D'accord? La première relation, petit n est égal à grand M sur petit m. Deuxième relation, petit n est égal à grand M fois petit m. La troisième, c'est petit n est égal à petit m sur grand M. La dernière relation, petit n est égal à grand M plus petit m. Alors de même manière, toujours on va raisonner par les unités, d'accord? On va utiliser les unités pour trouver la relation, la vraie relation, d'accord? Alors l'unité de la masse, c'est le gramme, quantité de matière, c'est la mole, et la masse molaire, c'est gramme par mole. Alors, ici on a la mole. Grand M, c'est gramme par mole, et ici, le gramme. On va simplifier par le gramme. Alors ici, dans cette côté, on a l'unité, c'est le mol, la mole. Et l'autre côté, la mole moins 1. Alors la relation n'est pas juste. Dans la deuxième relation, ici on a la mole. Ici, gramme par mole fois gramme. L'unité totale ici, c'est gramme au carré par mole. Fausse. Petit n égal à petit m sur grand M. Ici on a le gramme. Ici gramme par mole. On va simplifier par le gramme. On obtient l'unité de petit n, c'est-à-dire on a le mol, on a le mol. Il y a une relation صحيحة هي هذه. D'accord? كي علاش نمشيو للأخرى حيت لقينا الغولاسيون صحيحة ديالها. سي كلير؟ هكا كنديرو باش كيعطيك ديما سوا دي زيكزارسيس سوا دي كونترول باش كيعطيك لي غولاسيون بحال هكا. كتبتي تفكر بالوحدات، كتقلب الوحده ديال كل حاجه، كتحاول
تلقى اون غولاسيون بيناتهم باش كتلقى العلاقه الصحيحه. داكوغ. Alors la dernière phrase, la masse molaire grand M du glucose de formule brute C6H12O6 est égale à, بغينا نعرفو la masse molaire moléculaire. اللي شفنا قبيله كنا شفنا كل اتوم عندها ماس مولار تتسمى لا ماس مولار اتوميك. ملي كتشوفوا هنايا كل اتوم عندها ماس مولار ديالها. مي باش كنكون عندي اون موليكول اللي هي اسوسياسيون دونسومبل دي اتوم، يعني تكون مجموعه من لي اتوم لاصقين مع بعضياتهم، الوغ كنتكلم على لا ماس مولار موليكولير. داكوغ. كنتكلم على لا ماس مولار موليكولير، كتله موليه ديال الجزيئه ديالي. الموليكول اللي عندي سي غلوكوز اللي هي C6H12O6، يعني هاد لا موليكول contient 6 atomes de carbone, 2 atomes d'hydrogène et 6 atomes de oxygène. D'accord. Alors باش نلقى لا ماس مولار موليكولير عندي كل اتوم كنشوف لو نومبر ديالها، كنضرب هذاك لو نومبر ديال شاك اتوم في لا ماس مولار اتوميك ديال ديك الاتوم. داكوغ. Alors عندنا 4 expressions. La première c'est grand M, c'est-à-dire la masse molaire ديال glucose, c'est MC, c'est la masse molaire de l'atome de carbone, plus 6 fois la masse molaire d'oxygène, plus 12 fois la masse molaire d'oxygène. أنا باينة من الكتابة ماشي هي، فهم؟ Alors on a la deuxième expression, c'est grand M est égal à MC plus MH plus MO. هنا بحال عندي موليكول كتكون غير من الكربون واحد ومن هيدروجين واحد ومن اكسجين واحد. واش انا عندي كربون واحد واكسجين واحد وهيدروجين واحد؟ لا، عندي 6 ديال الكربون 12 ديال الهيدروجين و6 ديال الاكسجين، يعني هاد العلاقه غلط. هنا لا troisième expression عندي لا ماس مولير ديال الجلوكوز، عندنا M ديال 6C بلس M ديال 12H بلس M دو 6CO. هنا ما عمرني قريت ان عندي لا ماس مولير ديال 6C، عمرنا شفنا هاد الغولاسيون. كتكون بحال هكا ماس مولير اتوميك كتكون M ديال C M ديال H M ديال O M ديال Cl M ديال N M ديال Br على حسب. ميكونش عندي C M ديال 6C كايناش هادي. داكوغ. ردوا البال النوطاسيون هادي حيت لا بلوبار من لي زيليف كيدير هاد لو توب ديال لي زيرور في لي زيكزامان، انه باش كيجي يحسب لا ماس مولير موليكولار كيدير هاد لي فوت اللي شفنا هاد لي 3 اكسبرسيون. لا ديرنيير اكسبرسيون هي الصحيحه حيت هي اللي بقات. الوغ توجور كنشد لو نومبر ديال لي زاتوم اللي عندي كنضربو في لا ماس مولير اتوميك ديال ديك لاطوم. هنا عندي 6 ديال لي زاتوم دو كربون، غنحط 6 وغنضربها في لا ماس مولير اتوميك ديال الكربون بلس 12 دي 12 اتوم d'hydrogène غنضربها 12 غنضربها في لا ماس مولير ديال الهيدروجين بلس 6 فوا لا ماس مولير ديال الاكسجين. داكوغ. الوغ هادي هي الريلاسيون باش كنلقى لا ماس مولير moléculaire. D'accord. Bon, merci pour votre attention et au revoir.